Kwabase-Efesi bokuqala ivesi elokuqala. UPawule umphostoli kaKristu ngentando kaNkulunkulu, kubo abangcwele abase-Efesi nakubo abakholwa nguKristu Jesu, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Makabongwe uNkulunkulu, uYise weNkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo, esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelela kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe, awuvamise kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando yakhe, njengokuzibonela kwakhe azimisele khona ngaphambili, kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiselwe ndawonye kuKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni, kuyena esabelwa futhi ifa kuye, esamukeliswa ngaphambili kwesimiso salowo osebenza izinto zonke ngokunquma kwentando yakhe, ukuze sibe ludumo kwenkazimulo yakhe, thina esethemba ngaphambili kuKristu, kuye nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi nami nabekwa uphawu olunguMoya oNgcwele wesithembiso, oyisibambiso sefa lethu, kube ngokuhlengwa kongukokwakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele, angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emikhulekweni yami, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uYise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena, ekhanyisiwe amehlo enhliziyweni yethu, nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe, nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele, nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwayo, ngokusebenza kwamandla akhe amakhulu asebenze ngawo kuKristu, emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini, ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo, kungekuleli zwe lodwa kepha nakulo elizayo. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla, elona lingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalise konke kubo bonke.